Сывлӑх сунатӑп. Эфирта «Ҫӗр тивлечӗ» ял хуҫалӑхне тата ҫӗр ӗҫченне халалланӑ кӑларӑм. Паянхи тӗп темӑсем. Республикӑри хуҫалӑхсем ҫуракине мӗнле ирттернине тишкерер. Муркаш районӗнчи Федоровсен династийӗн пӗрлехи ӗҫ стажӗ 319 ҫулпа танлашать. Вӗсен кун-ҫулӗпе паллашар. Пахчаҫӑ календарӗ ярӑм пахча ҫимӗҫе тӑм тивесрен мӗнле упрамаллине каласа парӗ. Ял ҫыннишӗн хӗрӳ тапхӑр пуҫланчӗ. Республикӑри пур районта та ҫуракине тухнӑ. Ҫак ыйту халӗ правительствӑра та, ҫынсем хушшинчи калаҫура та тӗп вырӑн йышӑнать. Ҫурхи пӗр кун ҫулталӑк тӑрантать. Ака ӗҫӗсене вӑхӑтра туса ирттермерӗн, пӗр-икӗ кун кая юлтӑн-тӑк палӑртнинчен самай пӗчӗкрех тухӑҫ илес хӑрушлӑх пур. Ҫакна шута илсе ҫӗр ӗҫченӗсем кашни уяр кунпа усӑ курма васкаҫҫӗ. Кӑҫал ака пӗлтӗрхинчен 5 кун маларах пуҫланнӑ. 112 000 гектара кӑпкалатнӑ, палӑртнин ҫуррине акнӑ. Ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 3 хут ытларах. Ҫут ҫанталӑк условийӗсем лайӑхрах пулнипе те ҫыхӑннӑ ку. Патӑрьел, Комсомольски тата Елчӗк районӗсенче 70% акнӑ. Кӑнтӑр районӗсем кашни ҫул ака ӗҫӗсене маларах пуҫлаҫҫӗ. 300 000 гектара яхӑн ҫӗрулми, 200 000 гектар пахча ҫимӗҫ лартнӑ. Горчица лаптӑкӗ кӑҫал палӑрмаллах ӳсмелле. Пурӗ ял хуҫалӑх предприятийӗсем 670 миллион тенкӗ субсиди илнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен 33% нумайрах. Ҫапах та пур районта та лару-тӑру пӗр пек мар. Хӑш-пӗр хуҫалӑхсем ҫурхи ӗҫсене пуҫламан та. Улатӑр, Муркаш, Шупашкар, Ҫӗмӗрле районӗсенче палӑртнин 30 процентне те кайман. Ҫапах та ял хуҫалӑх министрӗн Сергей Павловӑн шучӗпе ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме май пур. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ, 79 проценчӗ кондициллӗ. Удобрени те пӗлтӗрхинчен ытларах. Муркаш районӗнчи Юнкӑ таврашӗнчи хирсене те часах пахча ҫимӗҫ калчисем йышӑнӗҫ. Темиҫе ҫул ӗнтӗ кунта купӑста, ҫӗрулми ҫитӗнтереҫҫӗ. Ӗҫсене Голланди технологийӗсене пӑхӑнса пурнӑҫлаҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх предприятийӗсем те, уйрӑм фермерсем те ытларах выльӑх-чӗрлӗхпе ӗҫлеҫҫӗ. Пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтересси пирӗн тӑрӑхра пит сарӑлсах кайман. Республикӑн кӑнтӑр районӗсенче уйрӑм ҫынсем пахчасенче тата лаптӑксем тара илсе кишӗр, вӑрлӑхлӑх сухан, хӗрлӗ кӑшман ҫитӗнтеретчӗҫ-ха. Анчах юлашки вӑхӑтра вӗсем те сахалланчӗҫ. Пахча ҫимӗҫ йӳнӗпе кайнипе ҫыхӑннӑ ку. Муркаш районӗнчи ВАСсем пӗрлешӳшӗн те ҫак йывӑрлӑхсем ют мар. Мӗн пур майпа туллин усӑ курни тытӑнса тӑма май парать теҫҫӗ кунта. Эпир ҫак Юнкӑ тӑрӑхӗнче пахча ҫимӗҫ ҫине нумай тарӑп-ха терӗмӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн ялсем пӗр-пӗринпе ҫывӑхах вырнаҫнӑ. Ҫӗрсем тоже, мӗн каламалла ӗнтӗ, долисем илсе пӗтернӗ халӑхсем, нумайӑшӗ илнӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн выльӑх-чӗрлӗхсене усрасассӑн ҫитерме уя илсе каймашкӑн та чут кунтарах вырӑн сахалтарах те шутларӑмӑр. Тата ҫак федеральнӑй трасса ҫинче пирки пӗр пахча ҫимӗҫ ҫине нумайтарах пӑхас терӗмӗр. Купӑста ҫитӗнтерме пуҫларӑмӑр. Малтанхи ҫулсенче кишӗр ҫитӗнтернӗ, хӗрлӗ кӑшман ҫитӗнтернӗ эпир. Ҫӗрулми те ҫитӗнтернӗ, ҫурал гектар тарана ҫитӗнтернӗ кашни ҫул. Ну-ха, юлашки ҫулсенче ҫак 70-75 гектар ҫине ҫӗрулми ҫине тухатпӑр. Купӑста кашни ҫулах вуншар гектар лартатпӑр ӗнтӗ. Малтанхи ҫулсенче мӗн пур ӗҫе алӑ вӗҫҫӗн тунӑ. Пӗр хир ҫын хӗвӗшетчӗ, кулӑпа аса илеҫҫӗ предприятире ӗҫлекенсем. Пӗрремӗш тухӑҫа аталанӑва хывнӑ. Голландирен ятарлӑ техника кӳрсе килнӗ. Хаксем пире тивӗҫтермеҫҫӗ. Хаксем, конечно, хаклӑрах пулмалла пек туйӑнать. Анчах та вот рынок системи тетпӗр ӗнтӗ. Рынок системинчен хамӑр продукцине ыттисенчен хаклӑрах сутаймастӑн. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн себестоимостьсене пӗчӗклетме лекет, тӑкаксене ӗнтӗ пӗчӗклетме лекет. Ну, мӗнле мӗнле? Пурӑнма пулать. Тӑкаксене мӗнле пӗчӗклететӗр эсир? Тӑкаксене. Тӑкаксене пӗчӗклетмешкӗн куратӑр хӑвӑрах купӑстасене акатпӑр кассетӑна. Кассета, значит, унта кашни вырӑнне пӗр ҫын акса тӑрмасть пирӗн. Пӗр минутра пӗр виҫӗ кассета акса парать ҫак машина ӗнтӗ пирӗн. Хӑех торфне тултарать вӑл, хӑех акса парать, и пир лартса кӑна туратпӑр ҫакӑнта. Чӑнах та вӑл ҫӑмӑллатать. Эпир ҫак 10 гектара 2 кунта акса пӗтеретпӗр. Часах ҫак калчасене хире куҫарӗҫ, теплицӑсем тепӗр ҫуркуннеччен пушӑ лармӗҫ. Хӑяр, помидор, пӑрӑҫ лартӗҫ. Ир пулакан купӑстана малтанлӑха витме тивӗ. Унсӑрӑн мӗнпур ӗҫ сая кайӗ. Тӑм ӳксе черчен калчасене пӗтерме пултарать. Техника кунта та пысӑк ҫӑмӑллӑх кӳрет. Ҫак агрегат ҫинче ултӑ ҫын ларса пырать. Лартса пынӑҫемӗн хӗрарӑмсем тӳрех сразу купӑста калчине пӑрахса пыраҫ, и ретӗн-ретӗн улмӑнса пырать вӑл. Эпир лартнӑ чухне тӳрех капельные лентӑсем хӑваратпӑр шӑвармашкӑн агрегачӗсене. Пирӗншӗн питӗ ҫӑмӑл, темиҫе ӗҫ тумалла мар. Лариса Тайгильдина кунта виҫҫӗмӗш ҫул ӗҫлет. Ял хуҫалӑх академине пӗтерсен тӳрех тӑван ялне таврӑннӑ вӑл. Ҫӗнӗлле ӗҫлени илӗртнӗ те ӑна. Ман анне пулсассӑн этот ялта ӗҫленӗ. Хам та анне ҫулӗпе каяс терӗм те ҫавӑнпа ӗнтӗ. Питӗ килӗшет хама интересно ӗҫлемешкӗн. Специалистсем хӑйсем техникӑсене илсе килеҫ, специалистсем ӑнлантарса, мӗн туса кӑтартса хӑвараҫ. Пахча ҫимӗҫе ҫулталӑк тӑршшӗпех сутаҫҫӗ кунта. Кӗркунне йӳнӗ хакпа парса янин усси сахал теҫҫӗ. Вӗсене упрамашкӑн икӗ хранилище тунӑ пирӗн, пысӑк хранилищесем туса лартнӑ. Унта тоже климат контролӗнче пирӗн ҫав хранилищесенче. Ҫӗрулмине валли пӗлтӗр 2000 тонна упрамашкӑн хранилище турӑмӑр. Унта климат контроль лартрӑмӑр. Ну, ҫӗрулми питӗ лайӑх упранать ӗнтӗ. Купӑста ани кӑҫал та ытти ҫулти пекех 10 гектар йышӑнӗ. Ҫӗрулми 70 гектар патнелле пулӗ. Унсӑр пуҫне тыр-пул лаптӑкӗ те пур. Кӑҫал тепӗр ҫӗнӗлӗхе те алла илесшӗн. Хальлӗхе ҫур гектар горчица лартса пӑхасшӑн. Ашшӗ-амӑшӗ хӑй мӗн пӗлнине яланах ачисене вӗрентсе хӑварма тӑрӑшать. Профессие юратса ӗҫе чунтан тӑвакансем вара хӑйсем сисмесӗрех ывӑл-хӗрне те ҫак ӗҫ ҫумне ҫыпӑҫтараҫҫӗ. Акӑ Муркаш районӗнчи Федоровсем те чылай ҫул ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫемье династийӗн пӗрлехи ӗҫ стажӗ 319 ҫул. Валентина Ивановна мӑшӑрӗпе Вениамин Федоровичпа Ильич ячӗллӗ колхозра 83 ҫул ӗҫленӗ. Ачалӑхӗ те ҫак хуҫалӑхпах ҫыхӑннӑ. Мӗнпур ӗҫе ял-йышпа пӗрле тӑвасси йӑлара пулнӑ ун чух. Пӗр тӑваттӑмӗшсенченех ӗҫлеме пуҫласа пой ҫум ҫумлама тахҫанах илсе кайса та. Ҫум ҫумласа кайран утӑсам ҫулма вӗренсе. Ун чух хайхи пек мар йывӑр пулса. Алпа утӑ ҫулса, халь алпа та утӑ ҫулмаҫҫӗ. Тӳрине алпа вырса, парӑнкине алпа кӑларса веҫех, веҫех алпа ӗҫлесе те улӑхтрӗ. Йывӑр ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ пулин те ҫамрӑклӑхне ӑшӑ туйӑмпа аса илет Валентина Федоровна. Пурнӑҫ тӑршшӗпех ун ҫумӗнче мӑшӑрӗ Вениамин Федорович пулнипе те ҫыхӑннӑ пулӗ ҫакӑ. Кирек мӗн пирки калаҫу хускатсан та сӑмах упӑшки патнех ҫаврӑнса ҫитет. Вӑл авиацинче служить тунӑ авиазавода ӗҫлеме ярасшӑн пулнӑ. Вара Свердловские ҫитсессӗн пересадка пулать пулнӑ та ҫанта. Утап тет кайламай та каяс килмест тет. Свердловскинчен килнӗ вара. Пӑрахса килнӗ Вара, аха, вӗренме кайман. Унта вӗренме яраҫ пулнӑ та. Саншӑнах килтӗм пулмалла тетчӗ кайран. Ҫемье пуҫлӑхӗ Вениамин Федорович Ильич ячӗллӗ хуҫалӑхра 40 ҫул ытла ӗҫленӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ята тивӗҫнӗ. Темиҫе ҫул каялла ҫӗре кӗнӗ пулин те ун ӗҫне паян ывӑл-хӗрӗ тӑсать. Кил ӑшшине вара ывӑлӗн ҫемйи упрать. Федоровсем ултӑ ача пӑхса ӳстернӗ. Паян вӗсем пурте тӑван ялта тӗпленнӗ. Пурте ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлесе пурӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ хӗрӗпе пӗр ывӑлӗ, ашшӗпе амӑшӗ тӑрӑшнӑ Ильич ячӗллӗ хуҫалӑхра вӑй хураҫҫӗ. Ну, ҫемье династийӗ вӑл пулни хуҫалӑха, хуҫалӑх аталанӑвӗнче чӑнах та пысӑк вырӑн йышӑнса тӑрать. Мӗншӗн тесен те ҫемьере ертсе пыракансем хуҫалӑхра ӗмӗрех ӗҫлесе пынӑ. Вӗсен ачисем те, ывӑлӗсем те, хӗрӗпе кинӗсем те пурте паянхи кун хуҫалӑхра ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Вӑл хуҫалӑх коллективне шалти туйӑмне тытса пыракан ҫынсем тесе шутлама пултаратӑп паянхи кун. Мӗншӗн тесен те вӗсене вӗсен ашшӗ-амӑш те, ашшӗн те ӗҫлесе пынӑ ял хуҫалӑхӑн тава тивӗҫлӗ механизаторӗ пулнӑ ҫак хуҫалӑхра ӗҫлесе. Вӑл хӑйӗн ӗмӗрне пӗтӗмпех ҫак хуҫалӑхра ӗҫлесе ирттернӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ывӑлӗсем те, хӗрӗсем те пурте паянхи кун хуҫалӑхра тачӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхра ӗнтӗ вӗсен ҫемйи кӑна мар, пилӗк-ултӑ ҫемьесем пек династиллӗ ҫемьесем пур. Эп шутлатӑп, ҫавсем пулни паянхи кун хуҫалӑх пурнӑҫне тытса тӑма май парать. Федоровсен аслӑ хӗрӗ Людмила 30 ҫул ӗнтӗ бригадӑра. Ольга та кунтах тӑрӑшать. Ялтан тухса каяс шухӑш нихӑҫан та пулман теҫҫӗ вӗсем. Тӑван-пӗлӗш юнашар пулни, ҫут ҫанталӑка ҫывӑх пурӑнни кирек мӗнле йывӑр ӗҫе те саплаштарать теҫҫӗ. Папка ҫуракан йывӑҫсемпе ҫӗр ҫийӗн ешерекен калча илемне вара нимле ӳкерчӗкпе те кӑтартаймӑн теҫҫӗ. Ҫак туйӑма хӑйсен ачисене те ӑша хывма тӑрӑшаҫҫӗ. Акӑ Людмилӑн икӗ ывӑлӗ те Ильич ячӗллӗ хуҫалӑхра вӑй хураҫҫӗ. Людмила, эсир ҫакӑнта ҫемйипех пӗр хуҫалӑхра ӗҫлетӗр. Килте те ҫак хирти ӗҫсем пирки калаҫатӑр пуль? Калаҫкаланисем пулаҫҫӗ. Хӑҫан мӗнле ӗҫлемелли, мӗн ӗҫлемеллисене калаҫса сӳтсе яватпӑр килте. Ӗҫре те пӗр-пӗрин сывлӑхӗпе, пурнӑҫӗпе кӑсӑкланма манмаҫҫӗ Федоровсем. Пахчасене сухаланӑ-и, ҫӗрулми лартма пуҫтарӑнман-и-ха? Кун пек чухне пурте пӗрле пуҫтарӑнаҫҫӗ. Эргун. Мӗнле сывлӑхсем, мӗнле ӗҫсем хуҫалӑхра, килте? Чӑвашсен йӑлипе кӗҫӗн ывӑлӗн тӑван кил вучахне сӳнме памалла мар. Сергей Федоров ҫакна ачаранах ӑша хывнӑ. Ашшӗн тӗслӗхне тӗпе хурса пурӑнать вӑл паян. Мӗне ачаранах ӗнтӗ эпӗ шкулта вӗреннӗ чух аттепе тракторпа питӗ ларса ҫӳреме юрататтӑмӑрччӗ. Уя ӗҫлеме каять, унта таҫта центра тухать тракторпа, хулана каять ларса ҫӳреттӗмӗрччӗ. Вот ҫавӑнтанпа суйласа илнӗ профессине те. И средней школа пӗтернӗ хыҫҫӑн водителе вӗренме кайнӑ. Водитель вӗренсе тухсассӑн, конечно, кайран армине. Арминче икӗ ҫул ҫурӑ служба тунӑ пек почти 28 служба турӑм арминче. Кайран таврӑнсассӑн вара ҫак хуҫалӑхах юлтӑм. И ҫак техникӑпа, машинӑпа ӗнтӗ паян куна та ҫӳретӗп ҫак хуҫалӑхра. И питӗ ҫав атте мӗн ӗҫленине чуна хунӑ. Ҫак мӗн машина ҫӳреме тытӑннӑ хыҫҫӑн вара эпӗ тоже чуна хурса ҫак хуҫалӑхра машинӑна юратса, ӗҫе юратса ӗҫлесе пурӑнатӑп халь те. Федоровсен династийӗ 15 ҫынран тӑрать. Ильич ячӗллӗ хуҫалӑхра хӑть ӑҫта кайсан та, парка-и, кантура-и, хире тыр-пул акнӑ ҫӗре-и, Федоровсене тӗл пулатӑнах. Май пуҫламӑшӗ ӑшӑ пулсан иккӗмӗш ҫурри сивӗ пулать теҫҫӗ. Хурӑн ҫулҫи ир ҫурӑлни те ҫулла ӑшӑ пуласса систерет. Кайӑксем йӑвисене кӑнтӑр еннелле тусан вара сивӗ ҫу кӗтмелле иккен. Ҫут ҫанталӑк пулӑмӗсене сӑнанӑ май ҫурхи ӗҫсем пирки те манар мар. Пахчаҫӑ календарьне пӑхма вӑхӑт ҫитрӗ. Майӑн вунпиллӗкмӗшӗ ҫирӗммӗшӗччен ир пулакан купӑста ҫӗрулми лартмалла. Кишӗр, хӗрлӗ кӑшман, петрушка, ҫарӑк, пӑрҫа акмалла. Пӗр хутчен удобренипе апатлантармалла. Улмуҫҫисене ҫеҫке ҫуриччен сода тата супӑнь шывӗпе сапӑр. Ку пыйтӑран тата ытти хурт-кӑпшанкӑран упрӗ. Юлашки вӑхӑтра сад ӑстисем пирӗн республикӑри йывӑҫсене ҫеҫке ҫиекен хурт тапӑннине палӑртаҫҫӗ. Каҫсерен табак тусанне ҫунтарма сӗнеҫҫӗ. Витре тӗпне типӗ материал хурӑр. Ҫиеле тин ҫулса илнӗ курӑк, унтан табак тусанне. Ҫак хутӑша тивертсе витрене вырӑнтан вырӑна куҫарӑр. Сиенленнӗ йывӑҫ тураттисене вӑхӑтра касса пӑрахӑр. Чир-чӗр ытти улмуҫҫи ҫине ан куҫтӑр. Помидора, хӑяра, тӑрӑхла кавӑна уйӑх вӗҫӗччен урама кӑларма ан васкӑр. Июнь уйӑхӗчченех ҫӗрлесерен тӑм ӳкме пултарать. Ҫавӑнпа та каҫхине хутпа, курӑкпа е полиэтиленпа хуплӑр. Температура пӗр-икӗ градус ӑшӑ таран анса ларсан каҫхине тата ирхине пахча ҫимӗҫе шӑвармалла. Ир пулакан ҫӗрулми йӑранӗсене вара ҫырмалла. Хӑяр сивӗсене ҫӑмӑллӑнах чӑтса ирттертӗр тесен вӑрлӑха малтан вӗрилентермелле, унтан шӳтермелле. Акас умӗн пӗр-икӗ талӑк холодильникре 0,1 градус ӑшӑра тытмалла. Пӗрер уйӑхлӑх калчасем туса лартсан, урама кӑларсан полиэтиленпа витсен вара хӑяр маларах пулать. Кун пек чухне тухӑҫ та пысӑкрах. Вӑйлӑ ҫумӑрсем хыҫҫӑн ҫӗре кӑпкалатма ан манӑр. Ку нӳре упрама пулӑшӗ. Канаш районӗнчи Шӑхасанта пурӑнакан Галина Фадеева пуканелле выляса ӳсмен. Ачисене те теттепе иртӗхтермен вӑл. Ҫитӗнсен кивӗ те юрӑхсӑра тухнӑ пуканесене капӑрлатма пуҫланӑ хӗрарӑм. Ун пултарулӑхӗ пирки ял ӑсти ярӑмра. Галина Фадеева вунӑ ҫул ытла Шӑхасанти шкулта техслужащи пулса ӗҫлет. Ӗҫӗ ачасене пӗлӳ парассипе тӳрремӗн ҫыхӑнман пулин те вӗсен пӗлӗвӗ тарӑнрах пултӑр тесе тӑрӑшать. Акӑ чӑваш чӗлхи тӑван культура урокӗсене кунта ун пуканисем тӑрӑх вӗренеҫҫӗ. Теттесене капӑрлатма икӗ ҫул каялла пуҫланӑ вӑл. Хулана карнӑ та аппа патӗнче сарайӗнче выртать пуканийӗ. Аю те Роза аппи теппӗр-ха. Кӑна те писе кам-ха теп, чӑваш кӗпи ҫӗлесе тӑхӑнтартам-ха теп. Вара теп, чӑваш кӗпи ҫӗлесен теп, кала килсе парап кайран теп. Кӗпине пуканне кайса та пырайман-ха. Кунтах тӑрать-ха вӑл хура питлӗскерӗ. Вот ҫавӑн пек унтан тепре пӗрисене мунчана кӗме кайсан курать, курса илсе килтӗм. Ҫавӑн пек пухӑнать. Шкулта ачасене, ачасене кӑтартас уроксемне чӑвашла ӗлӗк мӗнле пулнисене, чӑвашла тумӗсене курччӑр. Шкул уроксен учителӗсене пулӑшчӑр урок пама, чӑваш урокӗсем ирттерме. Унта как раз тухьясем ҫинчен сӑмахсем пулаҫҫӗ вӗсен. Вӗсене кӑтартса ачасем пуҫне лайӑхрах кӗрсе курнӑ япали. Галина Фадеева нумай ачаллӑ ҫемьере ӳснӗ, тӑххӑрӑн пулнӑ вӗсем. Килте пукане пулнине астумастӑп тет вӑл. Хӑй ӗмӗрӗнче ҫак теттене туянса та курман иккен. Икӗ ывӑл ун, ҫавӑнпа та машинӑсем ҫеҫ илнӗ. Галина Фадеева кашни пуканене хӑйне евӗр тума тӑрӑшать. Пӗрне акӑ хӑйӗн ҫамрӑклӑхне, Патӑрьел районӗнче ирттернӗ кунсене аса илсе ӑсталанӑ. Ку пӳрне ӗлӗк анне хӑйсен аллипе, хӑйсен вӑйӗпе тунӑ япала асӑнмалӑх кӗпине ҫӗлес терӗм. Пукане чӑвашсем пек, патӑрьелсем пек ҫӳҫне ҫӗлесе тухйине, мӑйне, тӗветне те тӑвас терӗм хамӑр ентисем пек. Анне пирӗн питӗ ӗҫлеме, ҫӗлеме юрататчӗ. Ял халӑхӗсене, ялти хӗрарӑмсене нумай ҫӗлесе паратчӗ те мӗнле вӑй ҫӗлет, ҫитет ҫитеттӗмччӗ. Хам та вӗренмесӗрех ҫӗлеме пуҫласа карӑм ҫавӑн пек юратса хам ал тӑнпа вӗренсе курман. Хам шутланӑ тӑрӑх ҫӗлес-ха терӗм. Ӗҫленине пӑхса ларса ҫыхма вӗреннӗ, ҫӗлеме вӗреннӗ. Пурне те анне алли мӗнле тунине пӑхса ларнипе пулчӗ пулин те ку япаласем. Пире ҫыхма улттӑмӗш класрах вӗрентнӗ. Анне урӑх ҫӗре ӗҫлеме пуҫласан ун нускисене тытса илсе часрах хамӑр ҫыхаттӑмӑрччӗ. Те вӑрҫатчӗ, пӑсса яратӑран ҫыхӑр тетчӗ. Айпир вӑрттӑн ҫыхаттӑмӑрччӗ. Ҫипписем пулман, сурӑхсем ҫиппипе анчах пулнӑ. Халь магазинта тем те ҫыхма пулать, Анюркин кӑна. Вӑхӑтсем пулсан пушӑ вӑхӑтра пӗрмай ҫыхма ларатӑп. Каҫпа асӑр кӗрсе кайсан пӗрреччен, иккӗчченех ҫыхса ыйӑх та килмест. Часрах пӗтерес килет, мӗнле пӗтнине курас килет. Галина Федоровна пуканесем шкулсенче, садиксенче упранаҫҫӗ. Смоленскри, Пензӑри, Шупашкарти конкурссене те ҫитнӗ вӗсем. Йӑлт ҫынсене парап, ҫынсем ыйтаҫҫӗ, парап, шалккӑ мар. Хӑнана кайма хатӗрлесе хурап, хӑнасем килнӗ ҫӗре татах ҫыхса хурап. Вӑл килсен тутӑрсемпе ал ӗҫне парса ярас теп, кӑмӑл тӑвас теп ҫынсене. Шкул ачисем, учительсем хӑйсен кивӗ пуканисене илсе килсе параҫҫӗ. 20-30 ҫул каяллахи теттесене каллех ҫӗнӗ сӑн кӗрет. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Чипер юлӑр. Ҫурхи ӗҫсене ӑнӑҫлӑ вӗҫлемелле пултӑр.